Tina um, ka nam mite ho, sopi u le nao, tunia hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin, Christ and the Family a konin chibai kahin pe cheh kit uvin ahi. I umna mun cheh uva Christmas jong nomtah a iman cheh diu kakinem in ahi. Chukit le, nikhat nini ho hung kichai henlang hile, kum thah 2025 ina lim diu ahitah jeh in, tuni nikho a hi kum thah galdotna dinga topic jong kilom lou maithei ahi. Kum thah a gasei dinga topic jong hi relevant lou maithei ahi. Ahinla, 2025 i galkai diu tah toh kilhonin, 2024 sunga kalungchang nasatah a eikhoi jing le eisuna jing topic khat. Jinei la hi ngal ta, jinei la hi ta, ahi a midang la ngai jing nahi em? Jinei la hi ta, midang ngai jing nahi khah le, kum thah galkaipi hih beh in ti topic mangcha hi phat chomcha ina kihoulim khom kit diu kanom in ahi. Ajeh chu 2024 sunga minu khangdong, mipa khangdong ijat ham khat toh kakihou jing laijin, kajinu in anunlui ho angai jingin, kajipa in anunlui ho angai jingin, midang ala ngai jingin, kakikah hon aboi mama jingin, kahinkho agenthei vale tia mitlhi long chot chot a kakihoupi jong mi ijat ham khat aumin ahi. Hiche chun kalungchang eitongkha mama jingin, hiche jeh a chu kum thah i galkai diu toh kilhonin, minu mipa khangdong ho koi hijongle, hitobanga jinei la hi ngal ta, ahi a ilungchang a, ahilou ahile midang la ngai jinga, midang ngai jinga hinkho mang ihi khah ahile, tuni hin mihem in ahet lou maithei, koima chan ahet lou maithei. Ahinla Pathen in Samuel, First Samuel lama, 16na lama asei banga, Samuel koma asei banga, nahon apolam navet, ken asunglam kavet ahi ati banga, Pathen in ilungchang u avet ahi jeh in, lungset tah in, jinei nunga midang la ngai jing ihi khah le, kum thah hi galkaipi pou hite. 2024 achi bang banga, hitobang lunggel phalou inei ho jouse jong paimanga, jamsan a, tolmanga, iji toh, ipasal toh, 2025 kingailu tah a ana lem teitei dingin Pakai minin kahin temuvin ahi. Adeh in, najinei jouva, nakisih behseh jeh a, nakisih laitah in naphah jeh a chu, midang nala ngai ham, nadongma lui ho nala ngai ham, jong hi maithei ahi. Ahinla, chingthei jin, hitobang chu ahi khah ahile, chingthei jin sopi, ajeh chu, nahinkho lhumkeiya nang le napasal, nang le naji nachate a dinga ipi ham trauma nasatah nasemdoh thei, nasodoh thei ahi e. Ajeh chu, kaloinu, kaloite khat jong hi, anu le apa hi, hitobanga chu kithi khan hon ahi e. Apa hin, nungah ana hel a, akichenpi lhon a, nungah ana hel hel a, ju ana don don jeh a chu, anu hi lhase behseh a, lhase laina behseh a, apa hi ahung veiseh na, ahung dam theilou phat a, ateh langa hi, don jong adon louva kithi khan hon ahi e. Hitobang chu lhung thei ahi e. Kichen tila, kisih jeh a, midang la ngai jing jeh a, iji engbol jing jeh a, hitobanga chu, ihinkho lhumkei ja, gentheina, nupa kikah a, kihetkhelna, kitomona, lhasetna, haimil theilouna, nasatah thu, lhung thei ahi ti sumil pou hite. Nakisih jeh ham? Anina a chun, ipi ham, nangainu, nangaipa toh chu, nakihavop jeh, nakihavop behseh jeh ham? Hitobang chu, nakivop vop jeh a chu, nangaidoh ahi khah le, jinei nahitan, distance pe jingin, jamsan jingin, Joseph in Potiphar jinu ajamsan jing bangin, nangin jong, hitobanga nakivop pipi jeh a, nangaidoh nu, nangaidoh pa chu jamsan jingin. Ajeh chu keiho jong kapate khat hi, ajinu toh aloipa hi business abol khomsah in ahile, ahung kicheng hon tan ahi, ginchat lou ben. Hiche a chun kapate ho, hiche kapa chu khovah vah a ajinu ngaija guitar peh puma lhavah noija amao jing chu kamit tah in kana mu in, kana feel in, nommo chapang cha kahi vang chun nommo kana sa mama jingin ahi. Hitobang chu um thei, kihagop jeh a, ahi khah ahile, jamsan jingin, distance pen, kum thah galkaipi hih in, ti hi Pakai mina kahin tepna nom nahiuve. Ikiti nom ahin ahi. Athumna chu, najinu in nao anei jeh a na neglect a nagel jeh ham? Ahilouleh napasal na neglect jeh a chu midang nalhangai ham? Midang nangai kha ahi kha ahijongle, chingthei jin, chingthei jin. Nadei nadeilou chu najinu seipeh in lang, najipa seipeh in lang, kihoutoh lhon in. Kum lui ache manga kum thah igalkai u toh kilhon in, naji in na neglect jeh a midang lhangai kha nahi kha ahile, naji toh ana kihou teitei in lang, kum thah hi ana galkaipi hih beh in ti Pakai mina ikiti nom u ahin ahi. Alina a chun, najinu najipa chu nakichen jou lhon a, nalunggel toh kilou talou, nalunggel banga um talou ahi jeh a chu, nalaidat, nalunghan behseh jeh a chu, midang nalhangai kha ham, midang nangai jing em? Hichu ahi kha ahijongle, chingthei chu hite. Ajeh chu, neocha kahi lai uvin, keiho veng a chun, nu pakhat aum lhon in, ajinu hi amel amelhoi jeng ahin. Chubanga melhoi nu chu ajipa hin nakhoh val le, nahanse val le, atin jithah ana nei jin ahi. Jithah anei vang chun, kum khat jong lhing nailouvin, ajinu koma ngaidam ahung thumin, akithah chen lhon in ahi. Akithah chen lhon vangin, ajinu le achate a dinga emotional trauma nasatah chu beithei lou chu aum jing tan ahi. Ajinu khoh asah jeh a, ajinu phamo asah jeh a, jithah anei le, ajithah nu chu khoh cheh ahin ahi. Nalunggel tobang hilou ding ahi. Nakisih jeh a midang nangai kha em? Ahilouleh, midang toh kihakop jeh a nangaidoh em? Ahilouva ahile, najinu, najipa na neglect jeh a midang nangai kha em? Ahilouva ahile, naloi, najinu, najipa toh nalunggel toh akibah lou jeh a midang nangai kha. Hoi, ipi reason hijongle, Pathen mitvet a dihlou ahi ti hi amasapen a ihet diuvin Pakai min ikitem uvin ahi. Nang le na insung mite mama in hiche aga chu a consequences chu nahin neh thouthou diu ahi e. Akhatna aga chu ipi ham? Pathen lunglhai louna, insunga vangsetna, hamsetna, ji chunga, cha chunga, insunga dinga hamsetna lentah nasodoh thei ahi, napohlut thei ahi, ti sumil hih in sopi. Anina a chun, najinu, napasal a dinga, ahinkho lhum keija, ahaimil theilou, amang thei talou ding, emotional trauma. Nangin nanungsun kha jeh a, nangin midang ama tilou nangai kha jeh a chu, ahinkho lhum keiya akichin ding, hiche pa chu, anei den ding pa chu, najinun anei thei, najinu najipa anei tei ding ahi. Athumna chun, nachaten lifelong emotional trauma anei teitei diu ahi. Anu le apa kingailou, apa in doma dang anei jing, anu in midang angai jing chu achaten ahet poupou uva ahile, lunghanna, depression ahilouleh stress ahilouva ahile aggressiveness tamtah hi ahin nei. Hiche pa chu hung khanglen uva, ahinkho lhum kei uva hi emotional trauma, lifelong emotional trauma anei thei ahi, ti hi nachaten anei thei ti sumil hih in. Pathen lunghanna, insunga hamsetna, vangsetna, naji a dinga, napasal a dinga emotional trauma haimil theilou, nachate a dinga jong, alina a chun, nomtang datang nang jong nikhat le nahung kisih thouthou ding, aphat hung lhung ding ahi. Tua chu nom nasah a, nalungin angaichat lamlam nabol vanga chu, nikhat tenga ahile, nahung kisih thouthou ding ahi, ti sumil hih in. Hichu ahi ahile, ibola ji nei nunga, cha nei nunga, midang ilhangai jing ding ham, inunlui ho ilhangai jing ding ham, midang ingaichat jing ding ham? Pathen dei jong hilou, iji a dinga jong trauma, ichate a dinga jong, ei a dinga jong kisihna ding ahile, ipi ham aphatchomna? Tuni hin, miching mithem hon aseina a chun, iloi le ipai jin betray eibol jong akithoh jouve. Ahilouleh isopi, i u, inao, inu ipa jong akithoh jouve. Ahinla, ipasal le iji chung ahi phat le vang, hiche amang theilou. Namama jing ilungchang tenga kisun banga ho, eisunna tuntun ahi, tin aseiuvin ahi. Hiche chu ahi ahile, tuni hin sopi, naji a dingin be committed to your spouse. Naji a dinga kitah ten kum thah 2025 igalkai toh kilhonin, nagalkai toh kilhonin, 2024 sunga, nalungthim sunga, naji hilou midang nana lhangai jinga, napasal hilou midang nangai jinga ahile, lungset tah in phat aum nalai je. 2025 igalkai masang uvin, nagalkai masangin, hiche ho jouse nungsun in lang, 2025 a hin, napasal toh naji toh kingailu tah in, lut teitei u hite, ti hi Pakai mina achaina dinga eikitet ma nom u ahi e. Tuna hiche thu ana ngai ho jouse, Pathen in ijeh a dinga kitah jing ding le, ijeh a dinga committed jing ding le, ijeh a dinga faithful jing dingin phatthei eiboh cheh tahen, kakipah e. Amen.